Shiga ni hpe hkap madat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya aten kaw na, 2023 ning August shata 18 ya shana shiga ni hpe, ngai Shi Taw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, KIA masat 3 dap ba ginra kata, gasat gala majan byin ai shiga. Naushawng hpati hte htunghking ga, sharin wunkat galaw ai shiga. Awnglawt mare, shanglawt asuya lawu tsang lai jawng a ningtawn jawng ma shagrau lamang hte, kanu kawa hkrum zup bawng ban hpawng galaw ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap, masat 3 dap ba, masat 27 dap dung makawp maga ginra hte, masat 1 dap dung makawp maga ginra ni kaw Myen hpyen gumshem dap hte, August shata 18 ya jahpawt kaw na, gasat gala majan byin ai lam na chye lu ai. Mali hka hkan nna Jinghpaw mung de lung wa ai, Myen hpyen karum sanghpaw ni lai lung wa ai hpe, makawp ya nga ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe KIA hte KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai majaw, lada lana gasat poi byin ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Gasat poi byin ai shara makau grup yin Mya Le hte Kawng Tung lapran hta mung, Myen hpyen gumshem dap kaw na jet nbungli masum hte num daw lahkawng lang wa gap gasat ai lam mung nga ai re. Hkamaya 319 hpyen dap kaw nna mung, sanghpaw lai lung wa na lam mayan, Mya Le lawu maga de laknak kaba 50 jan lang, matut manoi gap bang ai lam na chye lu ai. Shwigu kaw du shatup ai Myen hpyen gumshem dap a sanghpaw li ni gaw, August shata 16 ya shani kaw na Manmaw maga de lung wa nga ding yang re. KIA hte KPDF ni kawn hkap shingla gasat ai hta August shata 17 ya shani hta sanghpaw masum hpe hkap gap jahten kau ai lam nga ai rai nna, si hkala ai lam ni nga ai re hpe mung chye lu ai. Myitkyina Sara Daw Ginwang htunghking hte laili laika komiti kawn woi awn nhtawm, Naushawng hpati hte htunghking ga, kabung ga sharin wunkat hpe Myitkyina shata pru kaw August shata 18 ya hte 19 ya lahkawng ya tup galaw na re lam chye lu ai. Anhte amyu langai mi dan hkung na matu gaw, htunghking laili laika, htunghking ga manawt lam ni mat mat yang gaw, anhte amyu mung mat mat na re. Manau ga manawt ai lam hpe anhte yawng chye ka ai rai tim, Naushawng hpaji, htunghking ga, kabung ga ladat ni hpe madung sharin ra ai re nga nna, wunkat kaw shang lawm ai salang langai tsun ai. Ya anhte amyu sha ni, amyu langai mi dan hkung na ngu gaw, anhte htunghking lai i, htunghking ndai laili laika hte ndai amyu ga bai na anhte htunghking ga manawt lam ni lai i, ndai ni mat mat jang gaw, anhte amyu mung mat na hpe anhte gaw yawng chye chyalu rai yang gaw, ya anhte amyu sha ni gaw ndai mungkan ting dan hkung taw nga ai, ndai manau ga lai i, manau ga gaw anhte yawng gaw shang lawm chye ga ai, rai timung, nau shawng shawng ai wa anhte yawng n chye taw i, dai majaw anhte grau na ndai amyu sha ni, anhte grau na shadang la sha ni gaw, tinang a ndai hkik hkam ai manau ga nau shawng shawng nan shawng chye ra ai. Dai majaw anhte dai ni ndai gaw, Naushawng hpaji hpe anhte ndai hku sharin ya ai lam re rai gaw, ndai anhte Myitkyina Sara Daw Ginwang kaw na woi awn na me ndai ya anhte jau ginwang shagu hpe shaga na me, ndai sharin ya ai lam re. Ndai manau ga Naushawng hpaji hpe mung anhte sharin ya ai bai na, htawng ga ma anhte yawng woi chye ga ra, htawng ga, ndai htawng ga hpaji ma anhte sharin ya ai bai na me, anhte ji woi ji wa ni ndai hkringhtawng rai nga ai ndai asak kaba sai gumgai dingla ni si ai shaloi shanhte hpe shakawn shagrau dat ai ndai ga manawt laklai ai kabung ga ngu le i, dai hpe mung nkau gaw, nat jaw htung rai nga, nat jaw htung n re ai, ndai anhte amyu sha ni nat jaw ji jaw ai lam pyi garai n galaw ai kaw na ka wa i, ndai si ni hpe shagrau dat ai, si ni hpe anhte hkungga dat ai, ndai ga manawt re ai. Lama ga chyawm yi hkyen sha ai dingla wa si jang, shi na yi hkyen ai hkrang shala ni hpe anhte ka ai. Ga chyawm da da sha ai dinggai si mat jang, shi na da da ai hkrang shala ni hpe anhte shala na ka mat ai. Kaning re, ndai hpyen du hpyen la wa si jang, shi na hpyen hte seng ai ga hkrang ni hpe anhte shala na ka na, dai hku na me anhte gaw dai si mat ai wa hpe shagrau dat ai ga re, nkau dem jaw, nat jaw htung re, nat jaw htung n re, anhte ndai kabung ga na matu, nat mung n jaw ra ai, wa mung n sat ra, u mung n sat ra, anhte gaw akyu hpyi na hpang ai i, dai hku na me anhte gaw ndai Karai Kasang jaw da ai anhte amyu sha ni a hkrang, ndai ga hkrang langai mi re hpe ndai majaw, ndai si poi gaw ka ai. Si poi mung asak kaji ni si yang n ka ai, asak kaba sai gumgai dingla ni si yang she ka ai, ndai ga hpan masum hpe anhte ya, ndai Myitkyina Sara Daw Ginwang htunghking hte lai laika komiti kaw na woi awn na, ya dai ni bat 5 ya, hpawt ni bat 6 ya, 18, 19 lahkawng ya, dai hku anhte sharin ya lam re. Naushawng hpaji hpe salang Hkumboi Mungdoi hte salang Hkawlam Bumraw kaw na sharin ya ai. Htawng ga hpaji hpe gaw salang Sanyen Bumlat la sharin ya ai rai nna, kabum ga hpe gaw jan Lahtem Hkawn Nu gawn sharin ya ai re lam na chye lu ai. Naushawng hpaji hte htunghking ga, kabung ga sharin wunkat hta, Jau Ginwang masat kaw na, takasa salang ni marai 100 jan sa du shanglawm sharin hkam la ai re lam, myu sha pyen nu shiga jaw ai kaw na na chye lu ai. Sinna Ginwang Ginjaw Awnglawt mare Shanglawt Asuya Lawu Tsang Lai Jawng a 2022-2023 ning hpaji ladaw a ningtawn jawng ma shagrau lamang hte kanu kawa hkrum tsup wang ban hpawng lamang hpe August shata 18 ya shani galaw ai lam nga ai. Hpawng lamang hpe Awnglawt mare gawk nu kaw jahpawt hkying 10 aten galaw hpang ai rai nna, Sinna Ginwang Ginjaw Party Komiti amu madu, Du Kaba Pawm Mung Ra, Sinna Ginwang Ginjaw hpaji dap ningtau lit hkam, Sara Kaba Ting Ring Zau Ring, mare up hkang salang ni, jawng ma ni, jawng sara sara num magam gun ni, jawng ma kanu kawa ni sa du shanglawm ai re hpe chye lu ai. Lamang hta ningtawn jawng ma ni hpe shagrau sha-a ai lam galaw ai rai nna, Sinna Ginwang Ginjaw hpaji dap ningtau lit hkam, Sara Kaba Ting Ring Zau Ring kaw nna KIO Asuya a hpaji masa lam gara hku sa nga ai ngu lam ni, hpaji sharin achyin ai daw hta gara hku shakut nga ai ngu ai lawng lam ni hpe du sa wa ai kanu kawa ni hpe chyip makup mungga jaw ai. Anhte na ramma ni, dai tsa mali manga lung yu, rai jang, kanu kawa ni a madi shadaw kaw gawng kya mat ai majaw mung, shi nan myit n lawm ai majaw mung, shinggan de du mat ai, ramma ni i, dai law mat ai hku rai nga ai. Dai gaw, sora de mung n jau, nang de mung n jau ai i. Kandau bungli lama ma galaw sha na atsam mung n nga ai na wa hkrang kaw nga mat ai. Nang hpang de bai gale mat asak gaw, 47 ning re kaw bai, lukba de bai ka kau ra i, ndai zawn re ni, ma kai law wa hpe mu majaw i, ndai zawn re ni hpe galaw sa wa ai lam re ngu na i, myit hkau wa lam, myit mang taw nga lam re ngu na i, kanu kawa ni hpe bawng ban mayu ai hku re. Dai hpang jawng ma ni a atsam madun lamang ni galaw nna, jawng sara sara num magam gun ni, jawng ma ni, jawng ma kanu kawa ni hte jawng komiti kanu kawa ni hkrum tsup nna, jawng a matu ra mara bawng ban dawdan la ai lam hpe na chye lu ai. Awnglawt mare Shanglawt Asuya Lawu Tsang Lai Jawng hta KG kaw na tsang 9 du hkra hpaw sharin nga na, jawng sara magam gun marai 19 hte jawng ma marai 223 laika hpaji sharin hkam la nga ai jawng re hpe shi sawk lang yaw ayung tang madun da ai. Nawnglut ginwang Sezin mare lawu kaw dap jung shara jahkrat nga ai Samhkyeng Pyithu Sit hte Khalaya 119 ni August shata 18 ya shani mare makau grup yin de laknak kaba hkrup mara gap ai majaw, mare masha ni hkra hkala sawng ai lam na chye lu ai. Shani ka-ang hkying 11 aten daram kaw na, mare makau grup yin de 60 ma ma hkrup mara gap ai laknak kaba si ni gaw, Nambuk mare ka-ang kaw wa hkrat kapaw ai majaw, mare masha marai sanit hkra hkala mat ai lam nga ai hpe ginram sha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Hkala hkrum ai ni gaw dai mare na Ma San San Maw asak 25 ning, Ma Tan Tan Bu asak 28 ning, U Seng Kyaw La asak 44 ning, U Zaw Win Htut asak 25 ning, U Win Tin asak 53 ning, U Saw Lwin asak 52 ning, Zaw Myo U asak 28 ning re hpe matut sagawn chye lu ai. Shiga ni hpe hkam dat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Sitsawng Wunpawng mungdan anhte a mungdan, chyu rum Wunpawng sha ni ning rai ai shara, mungkan ting hprai jang hkra jan shada zawn htoi na, chyu rum sai rum Wunpawng sha. Chyu rum Wunpawng sha ni a salum gindai hta, sitsawng Wunpawng mungdan gaw ngang ring nga lu hkra, Wunpawng anau ni myit hkrum makawp maga, rau nga pra Wunpawng mungdan. mungdan, anhte a mungdan. Jinghpaw Zaiwa, Lawa, Lachyip, Rawang, Lisu, myu baw shagu myit hkrum ra ra mungkan hproi na, chyu lum sai rawng Wunpawng sha. Gumrawng gumsa Wunpawng dawng kawn a shingkang kata, sit tsawng Wunpawng mungdan gaw ngang ring nga lu hkra, Wunpawng hpunau ni yawng myit hkrum makaw maga, yawng a pra Wunpawng mungdan. Sit tsawng Wunpawng mungdan, anhte a mungdan, chyu rum Wunpawng sha ni ning ngai ai shara, mungkan dinghproi chyam hkra jan shada zawn htoi na, chyu rum sai rum Wunpawng sha. Chyu rum Wunpawng sha ni a salum gindai hta, sit tsawng Wunpawng mungdan gaw ngang ring nga lu hkra, Wunpawng anau ni myit hkrum makaw maga, rau nga pra Wunpawng mungdan. Sit tsawng Wunpawng mungdan, anhte a mungdan, Jinghpaw Zaiwa, Lawa, Lachyip, Rawang, Lisu, myu baw shagu myit hkrum ra ra mungkan hproi na, chyu lum sai rum Wunpawng sha. Gumrawng gumsa Wunpawng dawng kawn a shingkang kata, sit tsawng Wunpawng mungdan gaw ngang ring nga lu hkra, Wunpawng anau ni yawng myit hkrum makaw maga, yawng a pra Wunpawng mungdan.